Karbiang long alo kilir senga theng pikang hu non pu anta kang tona vela. Ilong that day long ni that day Karbiang long district alo ke do hawar tinalong ta theng pikang hu sai bang si kache jason si thekpon long lo. Lason si kidam tang phai kuni ni phai ko trogar ni kang sam por phai phora chiti ma por malong hamren rain changkang khanduli bit ke parlo tadulang solong ihum bolero pick up en thengjang thukang hupon gari ingnam rai komasai khiatun kinep dinlong. Bangso hut forest sai khiatum pen kapachini pona tengke nili tumit thang sai ka cheklem bo mahut tadulang so towar pialong ke ton bo mahut ihum ML04 C9373 bolero pick up en thengjang thur thang si wan. Bon ta nili tuma phan nang thek long si kate warna pen kacharab duna tum anta katya tu si thanbo. Pini baji phora chiti malom si la bangso gari bangke neblo. Kuson ban segena bang. La ke nitum kaya teng aso nitum di tiklem bawang bomo amang adaksi nitum bang embus do waya hotpen agari banglo nitum bang aprang hong tibamat driver tumbang kat edo magari bang nitum neblong cek lo. Non madu phanta pene son kina ponlong pu abe malasung Langsung bang abe driver tuman tan nitum da men ketong penamat teng tingkup mat jadi driver tumbang kat dapo. Non bangsu kinep long atheng pila pen agaria bangke hamren rain sa hemalong ansi ke ponchia phan chisipon. Lapen bangsu sai ke deng lake khanduli bit asa hemalong klem bang phugang ki ansi nepon long lobuta ninje pangki. Manang litu makapre katapat rong pembong sonda join tong nang litun ke duma. Labang ke dak khandula bit pen det sikin neblo. Lapen range pen ta protect dak nange toido range pen ta range stap nange toido masih range stap pen dak khandule bit stap pen join pen sikin neblong. Nang litung ke do we bangan lo pingi ke banget pas. Pini ini tu bangke bag do dak diti embus nange do masih sikin neblong. laso non nalitum ga kina ponlong laso tingpi laso iti kuladalong kwan baka adora mui duin nalitum gel. Laso tingpi la ador ke market wilu long la surik ke bag do ni. Ke bagdong. Lang hem pipen birsin tisu Karbiang long.